verse 12. Chapter 2 verse 11. Chapter 2 verse 11. Hallelujah. Enhlakalo levisikuko isihloko isimilo somuntu okholwayo. Hallelujah. Verse 11. Ndiyanibongoza zihlobo zami. Kaloku nizimbacu nabaphambukeli kweli lizwe. Ngoko ke phikisanani nayo iminqweno yesimo senu esidala. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngoko ke phikisanani nayo iminqweno yesimo senu esidala. Hallelujah. Ilizwi lethu ke bazalwane siqala lapho le ndawo kanye ke sisimo esidala. Zawuthanda basiqala kwesisimo esidala. Kuba sisindisiwe ngoku. Kodwa besingasindiswanga ngaphambili. Yeah. Bekukho kwesisimo sidala. Siso ke ngoku esendithanda bani ngasingaqala kuso namhlanje. Cela uphinde mama ungifundele. Ndiyanibongoza zihlobo zami. Hallelujah. Kaloku nizimbacu nabaphambukeli kweli lizwe. Ngoko ke phikisanani nayo iminqweno yesimo senu esidala. Hallelujah. Phikisanani nayo iminqweno yesimo senu esidala. Yeah. Bazalwane xa ungasindiswanga wawusenza izinto usenza izinto zeli lizwe. Yeah. Ngoku usindisiwe le minqweno midala ngoku le verse indlela endiyiva ngayo ile misebenzi yangoku bungekasindiswa. Ezazinto obuzenza ungekasindiswa phikisana nazo ke ngoku. Hallelujah. Hallelujah. Cela ufunde mama. Kaloku yona ilwa nani ziqu. Kambaphuma. Kaloku yona ilwa nani ziqu. Iminqweno yesimo esidala ilwa nani siqu. Iminqweno ngithethe ngami iminqweno yesimo sami esidala izawulwa nami buqu. Uba mina bendingumuntu obesela ndiphinde ndibone umuntu endimaziyo izawuba khona la minqweno yesimo sami esidala kwa ingaske ndingabajoyina kodwa fanele ndiyilwe lo minqweno kuba la minqweno yesimo esidala ilwa nami buqu kuba ingase ndibuyele pha. Yeah. Cela ungifundele mama. Kaloku yona ilwa nani ziqu. Verse 12. Izimilo zenu
mazibe zihle kangangokuba nabahedeni baniqonde ukuba aninabala. Izimilo zenu mazibe zihle. Xa ungumzalwane ukholwa ubukade khona nasika okade khona iminqweno yezimilo zento ezidluleyo. Fanele ke ngoku xa ukholwa isimo sakho ngoku xa usindisiwe sibe sihle. Izimilo zenu mazibe zihle kangangokuba nabahedeni baniqonde ukuba aninabala. Isimo sakho xa ngumzalwane fanele sibe sihle. Angathi umuntu ongasindiswanga xa kwenzeka into utyholwe nabantu abangasindiswanga. Esakho isimo wena fanele ungabalwa nabantu abenza into kodwa wena usindisiwe ukuthi hayi naye bekhona kwaba ebeberobha imali. Ngizimzekele esakho isimo njengamuntu osindisiweyo masibe sihle kwenzela ukuthi nabahedeni baniqonde ukuba aninabala. Nabahedeni bakwazi ba awunayenza wena lento njengomuntu osindisiweyo. Haleluya. Cela uphinde nifundele mama. Xa kunjalo ke bayakuthi nokuba beyanitshola ngokungcola babuye bavume ukuba nimsulwa. Inkosi mama. Xa kunjalo ke bayakuthi nokuba bayanitshola. Haleluya. Abahedeni xa bekutyhola usindisiwe baphinde baphikisane bodwa ngoba kaloku ngenxa yokubonakala kwesimilo sakho esihle ukuthi ithetha ngabana hayi ayinoba nguye yena lo. Baphikisane ngawe abahedeni fanele baphikisane ngawe ngenxa yesimo sakho esihle. Haleluya. Xa kunjalo ke bayakuthi nokuba bayanitshola ngokungcola babuye bavume. Cela ngifundele mama ngisebe. Xa kunjalo ke bayakuthi nokuba bayanitshola Haleluya. ngokungcola babuye bavume ukuba nimsulwa. Haleluya. Ngaloo ndlela ke bayakumdumisa uThixo ngomhla wokufika kwakhe. Haleluya. Xa kunjalo ke bayakuthi nokuba bayanitshola ingavakala engathi intwinye le. Kanti qala ngoku noba bayakutyhola ngoku kanti uqala ithi phana qala le verse elandelwa elena ithi xa kunjalo ithi kaloku yona ilwa nani sorry. Izimilo zenu mazibe zihle kangangokuba nabahedeni baniqonde ukuba aninabala. Haleluya. Ndifuna kanye la ndawo ethi izimelo zenu mazibe zihle kwenzela ukuthi nabahedeni baniqonde ukuthi aninabala. Xa umamele le verse ilandela le verse ungacinga ithetha into enye kodwa lelandelayo ithi nokuba bayanitshola ngokungcola fanele baphinde babuye bavume kwabodwa ukuthi nimsulwa. Haleluya. Iverse yethu ke bazalwane ingathi thina sikholiweyo besikade ithi iverse engaphambili iverse I think phako 9:10. Ngicela ukunifundela mama phako balapha kulo Petros oqala chapter 2 kwapha ku verse number 9. Verse 9. Kambe ke nina naniluhlanga olukhethekileyo ababingeleli basebhodwe isizwe esinyulu imilowo yakaThixo. uThixo unikhethele ukuze nivakalise isidima nesihomo sakhe. Mama ngicela nje kancinci lo ndawo ubathi njengelixesha bungasindiswanga uThixo ukukhethile ke ngoku ukuthi uvakalise ubonakalise isidima sakhe. Beningasindiswanga kodwa uThixo waninceda. So ngoku sendisindisiwe fanele isidima sikaThixo sibonakale apha kum. Yes. Haleluya. Haleluya. Kaloku wanibiza nisebumnyameni wanizisa ekukhanyeni okumangalisayo. Inkosi mama. Kaloku wanibiza nisebumnyameni wanizisa ekukhanyeni okumangalisayo. Xa bungasindiswanga awazi into ngokholwa awazi into ngokusindiswa sebumnyameni kodwa ke ngoku kubizile ebumnyameni. uThixo ukubizile ebumnyameni wakuzisa ekukhanyeni okumangalisayo. Mawusawufikile ke ngoku sawusindisiwe usekukhanyeni okumangalisayo. Kuba kaloku ezinye izinto xa busemnyameni bongaboni bungayazi into ezikayo xa ungasindiswanga. Awuyazi nangoku umuntu ongasindiswanga akayazi into ezikayo enkonzweni.
osindisiwe uyayazi into yasekusindisweni ba insindiso le injani. So ke xa uthetha ngobumnyama abazalwana kuthethwa ngomuntu ongasindiswanga othe wathi ethubeni waguquka wasindiswa usuka ebumnyameni waziswa ekukhanyeni okumangalisayo. Yiyo nto ke ngoku lezi vesi zilandelayo ngezantsi 11 kuhla zithi ke ngoku kufanele sibe nesimilo esihle. Ezi zinto abantu abangasindiswanga abafanele sibe nokubizwa ngazo ezenziwa ngabantu abangasindiswanga. Fanele bathi abantu abangasindiswanga noba bayatyholana okanye usebenza nabo uyatyhola kodwa baphinde wena bakususe kweso sityholo ngoba besazi wena ukuba unesimilo esinjani. Ngoba ungumuntu osindisiwe awunakuyenza into eyenziwa iphakathi. Haleluya. Bazalwane ndicinga uba yami ivesi namhlanje izawuphela ngolu hlobo bazalwane ngegama leNkosi Yesu Kristu. Amen. Uyobo wa